يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. يقول تعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Хьагарга йоагӀаш тӀехьара 10 бийса латт. ТӀаккха цудухьа цхьацца цу бийсашца хоттаденна дола хӀама, Лайлатул-Къадраца хоттаденна дола хӀама кердадоаккхаргдар вай. Ӏайшата йоах, Даьла раьза хилва цунна: كان النبي يجتهد في العشر الأواخر من رمضان ما لا يجتهد في غيرها. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, мархий бетта тӀехьара 10 бийсанна къахьегар цо, кхыча хана чухь ше ца хьегаш дола къа. То есть Ӏамалагахь соввалар из, кхыча хана чухь ше из Ӏамал ечул, из лелаечул дукхагӀа Ӏамал йора цо, дукхагӀа Ӏамалагахь соввалар из тӀехьара 10 бийса хьакхаьчачухь. Цхьаннахьа йоах Ӏайшата: كان النبي, пайхамар вар, йоах, إذا دخل العشر, тӀехьара 10 бийса хьакхаьчача, أحيا الليل, бийса дийна йора цо. Бийса Далла гӀулакх деш, еррига бийса йоаккхаш хиннай цо. وأيقظ أهله, дезал ший истий ба-кх уж, сомабоахар цо, шоаш хьасомадоахар цо, йоах, Ӏамал е. وشد مئزره, ший тӀехкар чӀоагӀа дора цо. Ну, сехьара даьлча, уж бийсаш лорае аьнна, кечлора из, цу хӀамах дӀачӀоагӀлора из. Настроиться дора цо яхар да-кх из. ТӀаккха цудухьа ер бийсаш, эггара езагӀа йола бийсаш я уж хӀанз хьайоагӀаш йола мархий бетта тӀехьара 10 бийса. Цу бийсашта юкъе йоагӀаш йола Лайлатул-Къадр бийса эггара езагӀа йола бийса я. ليلة القدر خير من ألف شهر, Лайлатул-Къадр бийса 1000 беттал дикагӀа я, йоах Дала Къуръан чу. Дала Къуръан доссадаь бийса я из. Цудухьа цу 10 бийса, Ибн Таймията йоах, эггара езагӀа йола бийсаш, эггара дезагӀа дола денош малагӀа дараш да аьлча, нагахьа санна бийсаш вай ювце, уж 10 бийса эггара езагӀа я. Нагахьа санна денош вай дувце, гӀурбан 10 ди дий, уж эггара дезагӀа я. Цудухьа акхарел езагӀа бийсаш яц. Лайлатул-Къадр бийсал езагӀа йола бийса яц. ТӀаккха цу бийсашкахьа моллагӀа Ӏамалагахь соввалар дика ма дий, хӀана аьлча вай аьннад, еза йолаш йола ханаш я, еза ха. Цу еза йолча ханашкахь моллагӀа саго деш дола дика хӀама, дика Ӏамал маьлагахьа лакха я из, маьлагахьа АллахӀа совйоахаш я из. Цудухьа, ну, къаьстта кхы а Элчангара хьаена Ӏамалаш я цу бийсашкахь. Царех я иӀтикаф дар. Бийсаш лорае маьждиге. ИӀтикаф маьждиге мара де йиш яц. Рузбан маьждиг хилда из, е вешта просто жамаӀат маьждиг хилда из. Бе дац, маьждиг хилча. ЦӀагӀа иӀтикаф деш хулац. Ӏайшата йоах: أن النبي, пайхамар, صلى الله عليه وسلم، كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله، ثم اعتكف أزواجه من بعده. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала ше дӀакхалхаваллалца тӀехьара 10 бийсан иӀтикаф дора цо, 10 бийса, 10 сутка маьждиге йоаккхаш хиннай цо. ТӀаккха из венначул тӀехьагӀа, пайхамар дӀакхелхачул тӀехьагӀа, цун исташ дар, йоах, иӀтикаф. Абу ХӀурайрата йоах: أن النبي, пайхамар, صلى الله عليه وسلم، اعتكف 20 يوما في العام الذي قبض فيه. Дала пайхамар дӀаийца шу дий, пайхамар дӀакхелха шу. Хьалха 10 дийнахьа деш ма хиннадий цо. А цу шера 20 дийнахьа дир цо, йоах, иӀтикаф. 20 суток. Последний шу да из, последний тӀеххьара мархий бутт ба укх дунен чу цо баьккхар. 20 дийнахьа, 20 ди, 20 бийса, 20 сутка иӀтикаф даьд цо. ТӀаккха фу бахьанца да из аьлча, именно цу шера? Ӏаламнаха цхьаболчар йоах, Жабраил малейк, Даьла салам хилда цунна, вай пайхамара, хӀара мархий беттана Ӏард деш хиннад цо. То есть тасмиӀ. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цӀагӀа Къуръан Ӏодешаш хиннад Жабраил малейк. ТӀаккха цӀагӀа Къуръан чакхдоаккхаш хиннад цар. Ӏодесса даьнна Къуръан дий, Элчанга уже Ӏодесса даьннар. Ӏодосса дезаш дар, Ӏодесса даьннар цӀагӀа Ӏочакхдоаккхаш хиннад. ТӀаккха хьадисагахь да-кх, Ӏайшата фу йоах: Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дикача хӀаманца эггара тӀех нахал камаьршагӀа вар из, йоах. Эггара камаьршагӀа мархий бетта хулар из, йоах, Жабраил малейкаца из вӀашагӀветталуча хана, Жабраил малейк хӀара бийсан доагӀар из волча, فيدارسه القرآن, Къуръан дешар цар, йоах. Къуръан чакхдоаккхар цар. ТӀаккха цудухьа цкъа доаккхаш хиннад цар. Цхьан бетта цкъа, за один месяц, хӀара бийсан Жабраил малейк хьадоагӀаш, цкъа чакхдаьккхад цар деррига а. А цу шера шозза даьккхад цар чакх, йоах. ТӀаккха цудухьа шозза Къуръан чакхдаьккхандаь, 10 бийсий тхьовра хьалха цо лораяь, из шозза совъяьккхай цо. 20 бийса лораяь, йоах Элчано. ЦаӀ из да. Цхьаькха бахьан да, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший Ӏоажал гарга енарг ха ма хайнадий цунна: «إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا». «إذا جاء نصر الله», Даьла гӀо хьадеча, АллахӀагара новкъостал хьадеча. «والفتح», Макка яккхар, Макка яьккхача, Макка яьккхай. БархӀлагӀча шера яьккхай Макка Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, 10-лагӀча шера кхалхар. «ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا», 11-лагӀча шера, 11-лагӀча шера дӀадолалуча хана, хиджри. «ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا». Нах Даьла дина чу тоабашца дӀачубувлаш, тоабашца нах Даьла ди хьаэцаш бусалба дина чу хьачубоагӀаш хьона бӀаргабайча, «فسبح بحمد ربك واستغفره», хьай Далла хоастам беш тасбихь яккхалахь, Даьла хеставелахь, АллахӀ хьехавелахь, Далла хоастам белахь, йоах Дала. «واستغفره», гешт дар дехалахь цунгара, «إنه كان توابا». АллахӀ тӀех тоба къоабалдеш ва хьона. Из сурат Ӏодессачул тӀехьагӀа Пайхамара ший Ӏоажал гарга енарг хайнад цунна. То есть из фу яхар да? Хьа гӀулакх укх дунен чура, хьа гӀулакх чакхдаьнна Дала доал, Ӏа хьай миссия, функция выполнить даьд, Ӏа хьай гӀулакх чакхдаьккхад, Ӏа хьай аманат кхоачашдаьд, нах дина чу хьачуухаш латт тоабашца. Макка хьаяьккхай, бусалба ди дӀачӀоагӀденнад, АллахӀа ший дина гӀо даьд, Ӏа хӀанз де дезар фуд? Хьай Далла Элча массахана хиннав Даьла хьехавеш. Ну, кхы а чӀоагӀа соввалалахь. ХӀана аьлча суннат да саг ший Ӏоажал гарга йоагӀа аьнна хета хайе, соввала веза саг, хӀана аьлча тӀеххьара хайе из укх дунен чу Ӏа йоаккхар, укх чура хьо дӀавахача тӀехьагӀа кхы хьо укхаза юхавоагӀаргва яха бакъ дац. Цудухьа ший соввалалахь, йоах Дала, дукхагӀа Даьла хьехавелахь, дукхагӀа АллахӀагара гешт дар делахь, дукхагӀа АллахӀа тасбихь яккхалахь, дукхагӀа дикагӀа Ӏамал елахь. ТӀаккха тӀеххьара ха из ший йоландаь, кхы шийна мархий бутт боагӀаргбоацилга ховндаь, 20 дийнахьа ший, 20 бийсан, 20 сутка ше деш хинна дола иӀтикаф, 10 сутка ше деш хинна дола иӀтикаф 20 сутка даьд цо. Цхьаболчар из бахьан доаладаьд цига. КхоалагӀчар йоах, просто АллахӀа вот шийна дика даь хилар. АллахӀа шийна дика даь хилар, хӀана аьлча доккха дика даьд Дала вай Пайхамара. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьабена никъ АллахӀа из дӀачакхбалийтаб цунна. Дин дӀаоттаде АллахӀа гӀо даьд цунна, тавфикъ деннад цунна. Асхьабаш дуккха дий хьона уллув отта АллахӀа нах кийчбаьб цунна. Уммат дебаденнад цунна. Бусалба наха мохк дий хьона боккха хиннаб. Из дика Дала шийна даьндаь, дунен дика, ахартен дика, цу дикангахьа Дала шийна даь долаш долча дика бахьанца Ӏамалагахьа соввалар духьа даьд цо из. Ну, уж деррига бахьанаш хила тарлуш. Цудухьа цу 10 бийсан саго дергдолча дикагӀа дика да иӀтикаф. ИӀтикаф обязательно 10 сутка де дезаш дац. Иштта дича дикагӀа ма дарий из. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, 21-гӀа бийса йолаяллехь, малхбуза ламаз даь, 20-гӀча дийнахьа, 20-й ди, малхбуза ламаз даь, маьждиге дӀачуводар, чтобы 21-гӀа бийса маьждиге волаш хьакхоачаргйолаш, хьатӀайоагӀаргйолаш, цу бийса духьал гӀоргволаш, ше маьждиге волаш. ТӀаккха из тӀеххьара дий хьона, тӀеххьара дийнахьа малх Ӏочубузачул тӀехьагӀа, мархий бутт дӀабаьлча, Ӏийдан бийса хьайолаелча мара цу чура аравалацар цо. Цхьа гӀулакх долаш ара ца ваьлча нагахьа санна. Иштта эггара дезагӀа дар из ма дий, но из хиннадацар аьнна хӀама дергдац, саго цхьа ди доаккхе, е ах бийса йоаккхе, е бӀарчча бийса йоаккхе, иӀтикаф Ӏаламнаха къовсабеннаб, мел хила деза из. Цхьаболчар цхьа ди, цхьа бийса йоах. Цхьаболчар цхьа сахьат йоах. Сахьат яхар, фу яхар да аьлча, цхьа, тхьовра хӀанз санна сахьат аьнна кхетадеш хиннадац, но цхьа ха я-кх из, промежуток времени. Цхьаболчар иӀтикаф даьд сацав из, ха яьккхай цо маьждиге, аллал боарам цо маьждиге иӀтикаф дича кхоачам ба, иӀтикаф даьргва из, йоах. Цудухьа маьждиге ваха ваха саг нигат даь иӀтикаф де. Цу чу шийна Къуръан дешаш, суннат ламаз деш, азкараш ешаш, дуӀа деш, шийна цу чу саг вагӀача, цу чу нагахьа санна дӀа ахча Ӏокхувсаш, ящики хӀама ма хулий маьждиге, шийна цу чу сагӀа доаккхаш, саг вагӀача, цу тӀеххьара 10 бийсан иӀтикаф даьрга хургва-кх из. ИӀтикаф даьрга хургва из, Даьла хьоахавар, дуӀа дар, Къуръан дешар, сагӀа далар, из ший мел йолча Ӏамалаш гулъяьрга хургва-кх саг, дий хьона. Цудухьа цаӀ да, шоллагӀа, цхьабола Ӏаламнаха йоах, иӀтикафаца марха хила деза, марха хила деза вай оале нагахьа санна, къаьстта бийсан иӀтикаф де йиш хулац. Дии бийсеи вӀаштӀехьа йиш хул. Или духхьал ди хила деза, или дии бийсеи отдельно бийса пайдана яц. Из яхаш Ӏаламнах ба. НийсагӀа дар, из условие яц. ВаллахӀи, марха доацаш, бийсан хьачувена, бийсан марха мича кхоаб, бийсан иӀтикаф дича иӀтикаф хургда цох. Цудухьа мел кӀезига дале, укх бийсашка хьа, хӀанз цу 10 бийсан иӀтикаф ший ди вӀаштӀехьадоалача, иӀтикаф де маьждиге хӀаьта вет, бийсаш лорае дӀа ма ухий. Нигат дей, Даьла духьа, иӀтикаф яхар да. الاعتكاف الإقامة. Сацар яхар да. Везан Даьла, Даьла духьа укх маьждиге хьа духьа соцаргва со, ха йоаккхаргья аз аьнна нигат даь дӀачувоал, ший цу чу йоаллаш йола, ший цу чу йоаккхаш йолаш йола ха, цу хана чухь иӀтикаф даьрга хургва-кх из, къаьстта цу иӀтикафа маьл хургба цунна. ТӀаккха Лайлатул-Къадр бийса аьлар вай. Лайлатул-Къадр бийса. Лайлатул-Къадр бийса Дала шийна чухь Къуръан доссадаь бийса я из. «إنا أنزلناه في ليلة القدر», йоах Дала. Лайлатул-Къадр бийсан доссадаьд оаха Къуръан. ТӀаккха саго хӀанз хаьттача, Къуръан 22 шу совгӀа ма дессадий, хӀанз цхьатарра, хӀанз бӀарчча долаш мишта денад из пайхамара доагӀача хана. 22 с лишним лет Ӏодессад из Къуръан. Макка йолаш, Макка 13 шараи, 12 шу совгӀеи, и Мадинат 10 шуи Ӏодессад из Къуръан. ТӀаккха мишта хул из Лайлатул-Къадр бийсан дессад аьлча, сахьихь долаш Ибн Ӏаббасагара хьадена къамаьл да, Жабраил малайко Лавхьул-Махьфуза тӀара из Къуръан хьаийца Даьла амраца. Дунен сигала, эггара лохера сигала, вай дунен лакхе йолаш йола сигала я из. Кхы цул лакхе ялх сигала кхы я. Цу дунен сигала Байтул-Ӏизза, сийлен цӀа яхаш моттиг я. Цу Байтул-Ӏизза из бӀарчча долча беса, цу бийсан из Къуръан ӀокӀалдена цига чу Ӏодиллад из. Цул тӀехьагӀа цигара Ӏокхихьад цо из пайхамара, Дала аьннача беса, цхьа аят дахьаш а, е дукхагӀа дахьаш а, е цхьа сурат дахьаш а, хӀанз вайна йовзаш йола цу, хӀанз цу порядка, цу тартиба хиннадац из. Масала, эггара хьалха Ӏодессар Суратул-Ӏалакъ, «اقرأ باسم ربك الذي خلق», цу хьалхашкара аяташ да, эггара хьалха Ӏодессар из да. ХӀанз вайна йовзаш йола порядок, цу цӀеран цхьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, цун вахьи яздеш нах хиннаб, цу вахьи яздеш бола нахага дӀаоалаш хиннад цо: хьажал, ер дӀа фуннагӀа даьр суратагахьа, дӀа фуннагӀа даьр метте я аят, цига чу доагӀа шоана, цига чу Ӏочуоттаргда оаш ер, оалаш хиннад, цар дӀаяздеш хиннад. ДӀаяздеш хиннад, цхьан метте гулдаь хиннадац из, разный метте, кхера тӀа яздеш хиннад, наӀараш тӀа яздеш хиннад, каьхата тӀа яздеш хиннад, дахча тӀа яхьана, хӀанз санна цар каьхатий паргӀато хиннаяц цу хана. Цудухьа 22 шу совгӀа Ӏодессад из цигара Ӏодоссача хана. Но Лавхьул-Махьфуза тӀара хьаийца Жабраил малайко цу Лайлатул-Къадр бийсан ӀокӀалдена, цу дунен сигале Байтул-Ӏизза, сийлен цӀа яха метте цига чу Ӏодиллад из, цига чу, цигара хьакхихьад цо из пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из шаддар Даьла амраца АллахӀа де аьнна даь хӀама да. Цудухьа эггара везагӀа волча пайхамара Дала доссадаь дола, эггара дезагӀа дола жай, из жай шийна чу Ӏодоссадаь, эггара езагӀа йола бийса я из, Лайлатул-Къадр. Цун боарам баь варгвац, цун са яь варгвац, бихьа Даьла ший ва, сол еза бийса я, сол йоккха бийса я из АллахӀа хьалхашка. ТӀаккха Дала йоах: «إنا أنزلناه في ليلة القدر». Лайлатул-Къадр бийсан доссадаьд оаха из Къуръан. «وما أدراك ما ليلة القدر». Лайлатул-Къадр бийса фу хой хьона, йоах Дала. АллахӀа цхьа хӀама ше, цхьа хӀаман болх боккха бе воаллача хана оалаш да из. Цхьа хӀама цун моттиг йоккха я аьнна дий, хой хьона из фу аьнна оал Дала. Лайлатул-Къадр бийса фу хой хьона, йоах Дала вай пайхамарга. «ليلة القدر خير من ألف شهر». Лайлатул-Къадр бийса 1000 беттал дикагӀа я хьона, йоах. «تنزل الملائكة والروح فيها من كل أمر». Малейкаши, والروح яхар Жабраил малейк да. Малейкаш Ӏодосс, Жабраил малейк Ӏодосс цу бийсан. Лайлатул-Къадр бийсан укх лаьтта Ӏодосс. ХӀара шера мархий бетта Лайлатул-Къадр бийсан Жабраил малейк Ӏодосс, дуккха малейкаш Ӏодосс. «من كل أمر», хӀара амранца, то есть بكل أمر. Из фу яхар да аьлча, Даьла юха Лайлатул-Къадр бийса хьакхаччалца тӀадоагӀача шера укх лаьтта отта езаш йола Даьла кхел я, из кхел яхьаш ӀодоагӀаш йоах цо, Даьла кхелаца Ӏодоссаш. «سلام هي حتى مطلع الفجر». Салам яхар шин тайпара маӀан даьккхад Ӏаламнаха. Маьрша я из бийса. Моаршал шийгахь долаш йола, маьрша хилар шийгахь долаш йола бийса я из аьнна маӀан даьккхад, «حتى مطلع الفجر», сатассалца. Цхьаболчар салам, вали, «السلام عليكم», салам да из бийса сатассалца аьннад. Салам да яхар фу яхар да? Малейкаш дий, укх лаьтта Ӏодосса, е лаьтта хьалдизза малейкаш Ӏодосс цу бийсан. Цхьа бусалба сага юхе да чакхдувлац уж, йоах, салам ца луш. «السلام عليكم», салам ца луш. Сов дукха цу бийсан салам даьржа, салам да из, йоах Дала. Ӏарбаша оал из. Элчано йоах: «الحج عرفة», хьаж йола Ӏарафат да шоана, йоах. ТӀаккха хьаж йола Ӏарафате сацар доацаш, дуккха хӀамаш ма доагӀий кхы цу чу. Но из Ӏарафате сацар керте белха болх боландаь хьаж йолгахь беш, хьо Ӏарафате ца соце нагахьа, хьо тӀехьа вусе, хьа хьаж йола хургдоацаш. ГӀурбан бийса йисте яларе, хьо Ӏарафате дӀа ца водаш, хьаж йола дахар хьа. Хьаж йола хургдац хьа цу шера. Цудухьа из тӀаккха йоах Элчано, из Из гӀулакх Ӏарафате сацар сел доккха доландаь, хьажол Ӏарафат да шоана, йоах. Из морги, из бийса салам да шоана, йоах. Сел дукха салам долаш цу бийсан даьржа, малейкаша салам телаш, иман долаш наха. Иштта маӀан даьккхад цун. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Цу Лайлатул-Къадр бийсана иман дилла, АллахӀагара маьл безаш, маьлага сатувсаш, из бийса дийна волаш вола саг, цо хьалха мел даь къиношта АллахӀа гешт дергда цунна, йоах. ТӀаккха Лайлатул-Къадр хӀана аьннад цунна? Разный тайпа маӀанаш да. Къадр яхар Ӏарбий моттиг долча, цу деша разный маӀанаш да. МоллагӀа маӀан вай хьаэце, цига Ӏочуоттачул тӀехьагӀа нийса маӀан хьадоал цох. Масала, цхьа маӀан да цун, аль-Къадр яхар боарам яха маӀан да, моттиг, цун дозал, цун, фу оал цох, дарж яха маӀан да цун. ТӀаккха Лайлатул-Къадр аьлча, боарам болаш йола бийса, дарж долаш йола бийса, АллахӀа гарга моттиг лакха йолаш йола бийса аьнна. Цхьаболчар иштта маӀан да цун, йоах. Нийса ма дий из, эггара езагӀа йола бийса, цун боарамага кхоачаш болаш, кхы бийса кхы а яц. 1000 беттал дикагӀа я из, из бийса юкъе йоацаш йола, йоах Ӏалама, Дала Къуръан чу. МаӀан, Ӏалама иштта маӀан даьккхад цун. 1000 беттал дикагӀа я из бийса юкъе йоацаш бола 1000 беттал. ТӀаккха цхьаькха маӀан да цун, йоах вокхар, цу Лайлатул-Къадр яхачун маӀан Даьла кхел, аль-Къадр яхар Даьла кхел я. ХӀана аьннад цо, кхелан бийса хӀана аьннад цо? Вай тхьовра аьлар-кх, юха Лайлатул-Къадр бийса хьаяллалца укх лаьтта оттаргйолаш йола Даьла кхелаца Ӏодоссаш, из кхел яхьаш, уж тептарашца Ӏодоссаш да уж малейкаш. Из кхел укх лаьтта Ӏойоссайо царна. Дала амар даьд цу малейкашта, цудухьа аьннад цунах кхелан бийса аьнна, йоах. Ну, из нийса да-кх из. Боарам лакха болаш бийса я из, АллахӀа цхьан шера йоагӀаш йола кхел, цу Лавхьул-Махьфуза тӀара тептарашта дӀаяздаь, из кхел укх лаьтта Ӏойоссаш йола бийса я из. Кхел яхар суть, укх лаьтта хила дезаш дола хӀама да, предопределение я-кх из. Укх лаьтта хила дезаш дола хӀама цхьан шера. Юха Лайлатул-Къадр бийса хьакхаччалца. ТӀаккха из Лайлатул-Къадр бийса мича хана я из, мича хана лорае еза вай из аьлча, Лайлатул-Къадр бийса тӀеххьара 10 бийсан я. Цудухьа дуккха мненеш я цига чу, эггара нийсагӀа дар, чӀоагӀагӀа дар, тӀеххьара 10 бийсан я из. Цу 10 бийсал е хьалхашка яллалца из, е тӀехьа яллалца из. Из нийсагӀа да. Ӏайшата йоах, Элчано аьлар, йоах: «تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان». Лайлатул-Къадр бийса мархий бетта тӀеххьара 10 бийсангахь лораелаш, аьннад Элчано. Цу хана лораелаш. ЦаӀ. ТӀаккха шоллагӀа витр бийсаш я, нечётный бийсаш. Цу витр бийсашкахьа дукхагӀа вероятность я цу тӀеххьара 10 бийсан Лайлатул-Къадр бийса хила. То есть витр бийсаш малагӀа я? 11-гӀа, 21, 23, 25, витр яхар нечётный бийсаш я. ХӀана аьлча, Ӏайшата йоах, Элчано аьлар, йоах: «تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان». Лайлатул-Къадр бийса мархий бетта тӀеххьара 10 бийсан юкъе витр бийсашкахь лахалаш, аьлар, йоах, Элчано. ТӀаккха цхьан хьадисагахь йоах Элчано: «التمسوها في العشر الأواخر من رمضان، في تاسعة تبقى، في سابعة تبقى، في خامسة تبقى». ТӀеххьара 10 бийсан лахалаш, аьлар, йоах Элчано, ийс бийса юхе йисача хана, то есть 21 хул-кх из, ийс бийса юхе йисача хана, ворхӀ бийса юхе йисача хана, пхи бийса юхе йисача хана, тӀаккха ийс, ворхӀ, пхи еррига нечётный бийсаш я. ТӀаккха: «وهي في السبع الأواخر أرجى», йоах Ӏаламнаха. ТӀаккха тӀеххьара ворхӀ бийса, 24 бийса дӀайолаенна, кхы а дукха вероятность я цу Лайлатул-Къадр бийса хила. ХӀана аьлча Ибн Ӏумара йоах: «أن رجالا من أصحاب النبي», пайхамара асхьабех цхьа наха, «أروا ليلة القدر في المنام في السبع الأواخر». Массайтта сага гӀанахь гӀадайнад тӀеххьара ворхӀ бийсан Лайлатул-Къадр бийса хулаш. فقال, Элчано аьлар, йоах, тӀаккха цар из шоай гӀанаш Элчанга дӀадийцад: «Я РасулаллахӀ, иштта цхьан сийсара бийса хиннача санна гӀадайнад тхона». Элчано аьлар, йоах: «أرى رؤياكم قد تواطأت في السبع الأواخر، فمن كان متحريها فليتحرها في السبع الأواخر». Хьажал, аьннад Элчано, шо массайтта саг хьа а вена, хӀанз тӀеххьара ворхӀ бийсан, из бийса йолаш шоана гӀа бӀаргадайнадий шоана, цудухьа из бийса лораяь волаш вола саго цу тӀеххьара ворхӀ бийсангахь лорайолае оаш саг. И юххера 27-гӀа бийса хилар эггара йоккха вероятность я цун. ХӀана аьлча имам Ахьмада, Абу Дауда дийца хьадис да, Элчано аьннад: «ليلة القدر ليلة 27». Лайлатул-Къадр бийса 27-гӀа бийса я, аьннад. Имам сахьихь долаш хьадис да из. ТӀаккха Хьузайфат ибн Яман, Ӏумар, пайхамара асхьабех кхийла саг вар, утверждать деш, хоадам беш, из бийса ма я из. Даже дув буаш из бийса я из, 27-гӀа бийса я из. Но нийсагӀа дар къаьстта 27-гӀа яц хьал, тӀехьара 10 бийсангахьа хила йиш йолаш я из. ЦаӀ, дукха вероятность нечётный бийсашкахьа хилар да, шиъ, кхы а чӀоагӀа вероятность тӀехьара ворхӀ бийсангахьа хилар да, кхы а йоккхагӀа 27-гӀа бийса. Но хаьдда стопроцентно цу бийса тӀакхача воалар 10 бийса лорае еза, 10 бийсан Ӏамал е еза. Еррига бийса лорае, е цу бийсах цхьа дакъа лораде. ТӀаккха цу бийсана дуӀа дар суннат да тоже. Ӏайшата йоах: «يا رسول الله, — аьлар аз, йоах, — أرأيت لو علمت أي ليلة القدر ما أقول فيها؟» Из Лайлатул-Къадр бийса малагӀа я сона хой, цхьацца белгалонаш ма йий цун. Из малагӀа я нагахьа санна сона хой, фу ала деза аз, фу аргда аз цу бийсана, аьлча, Элчано аьннад: «قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني». Везан Даьла, иштта аргда Ӏа, аьннад, إنك, اللهم, Везан Даьла, إنك عفو, хьо гешт деш ва хьо, تحب العفو, гешт дар дукха дезаш ва хьо, فاعف عني, гешт делахь сона. Иштта ала, аьннад Элчано. ТӀаккха цхьаькха да, хӀанз укх тӀехьара 10 бийсашкахьа цу Лайлатул-Къадр бийсан тӀакхачар да хьа, дуӀа дар а, из бийса дийна яр а, иӀтикаф дар а, ламаз дар а, из ховш ма дий, моллагӀа кхы дика хӀама чудоагӀаш. СагӀа далар хилда из, хьаьша тӀаэцар хилда из, моллагӀа кхыча хӀаман юкъе, дикача хӀаман юкъе дакъа лацар хилда из. ХӀана аьлча хьал, тхьовра вай дийша аят дарий: «ليلة القدر خير من ألف شهر». Лайлатул-Къадр бийса 1000 беттал дикагӀа я яхаш дола тхьовра вай дийша аят, тӀаккха 93 совгӀа шу да из. 83 с лишним лет ха я-кх из. Цхьан бийсан яь Ӏамал, из массала Ӏа яь йолча Ӏамала нийса йоахац Дала, цул дикагӀа я из, йоах, цул дукхагӀа даже маьл хургба цун, йоах. Цу аята тафсир деш йоах Ӏаламнаха. ХӀанз Ибн Джарир ТӀабарес йоалаяьй из мненеш. Дукха мел бола муфассирунаш иштта даьд цун тафсир. Дукха мел бола салафашкара иштта тафсир хьаденад цун. Цар йоах, МуджахӀидагара хьаденад, МуджахӀид табиӀинех саг ва. Ибн Джарир ва ер къамаьл хьадоаладаьр ший фу оал цо тафсирагахь. МуджахӀида аьннад: «عملها», хьал, цу Лайлатул-Къадр бийсан еш йола Ӏамал, «وصيامها», цу чу кхоабаш дола марха, «وقيامها», цу бийсан деш дола ламаз, «خير من ألف شهر». 1000 беттал дикагӀа я. Иштта маӀан да цун, йоах. МуджахӀид табиӀинех саг ва, Ибн Ӏаббаса хьийха саг ва. МуджахӀидагара хьадена тафсир да ер. Хьажал цо, цо йоах, Ӏамали ва, йоах цо, из фу оал цо, союз я. «وصيامها», из тӀаккха цу бийсашца цхьана хоттаденна дола денош дий, уж денош кхабари, шиъ, «وقيامها», уж бийсаш дийна яри, из 1000 беттал дикагӀа я, йоах цо. Укхаза цо къаьстта ламаз хьоадаьдац, Ӏамал, йоах цо. Ламаз аьнначул тӀехьагӀа ва аьнна я, ламаз да, кхы Ӏамал я, йоах цо. ЦаӀ из да. Ӏамр ибн Къайс ал-Мулаи яхаш салафех саг хиннав, ахӀлул-хьадис хиннав из, сикъат, тешаме волаш вола саг ва из, дукха ден Ӏаламнаха тешал даь саг ва из, хьадис дийца саг ва из, тафсир дийца саг ва из. Цо йоах: «ليلة القدر خير من ألف شهر». Лайлатул-Къадр бийса 1000 беттал дикагӀа я аьлча, йоах цо: «أي عمل فيها خير من ألف شهر». Цу Лайлатул-Къадр бийсан яь йолаш йола Ӏамал 1000 беттал дикагӀа я. Ӏамал аьлча, Ӏарбий мотт ховчоа ховргда, накират да из, неопределённая форма я. Накират Ӏам да, любой чулоац цо. Любой Ӏамал аьнна, дика Ӏамал, аргдолаш дола хӀама цо чулоац. Цар именно ламаз аьнна дац, цар именно, дий хьона, Къуръан дешар аьнна дац, е цар къаьстта дуӀа дар аьнна дац, Ӏамал аьннад цар. Цудухьа Ӏамал 1000 беттал дикагӀа я аьлча, моллагӀа дика Ӏамал чуйоагӀа, а къаьстта, дий хьона, цхьаькха хьадис деза Элчано, цига сагӀа ле аьннад аьнна, из дехаш вола, из хила деза яхаш вола саг, цун къамаьл дийха къамаьл да. ХӀанз современный учёныйша мара дийца, из дийца хабараш дац уж. Хьажал, Закария аль-Ансари яхаш саг ва, ну, где-то 500, 600 шу хьалха хинна саг ва из, Египте боккхагӀа бола дийшача нахах саг ва, факъихӀ хиннав, мухьаддис хиннав из. Цо йоах: «ولا سيما في العشر الأخير من الشهر». Укх мархий бетта иштта Ӏамалгахь соввала веза, дика Ӏамалаш дукха е еза аьнна хьоадаьчул тӀехьагӀа, йоах цо, къаьстта тӀехьара 10 бийсангахь соввала веза, йоах, саг. ХӀана аьлча, «فإنه أولى من بقية الشهر». Из тӀехьара 10 бийса кхы а дукхагӀа хьакъ долаш я, толашагӀа я из Ӏамалгахь соввала юхе бисача мархий беттал. Юхе биса мархий беттал Ӏа ечул дукхагӀа е еза Ӏа, йоах, укх тӀехьара, цу тӀехьара 10 бийсан. Сенца соввала? «بكثرة الصدقة», дукха сагӀа теларца, «والقراءة», хьаьша лерхӀарца. Хьаьша тӀаэцар. «والاعتكاف», маьждиге иӀтикаф дарца, «والقراءة», Къуръан дешарца, «والتهجد», тахӀаджуд ламаз дарца, «لطلب», хьал сенна? لطلب ليلة القدر. Цу Лайлатул-Къадр бийса лораяр духьа, цунна тӀакхачар духьа, хӀана аьлча хӀара бийсан Ӏа из дой, цу Лайлатул-Къадр бийсан тӀакхаьчаргва. Цу Лайлатул-Къадр бийсан Ӏа из Ӏамал йича, 1000 бетта из Ӏа яьчул хьона дукхагӀа АллахӀа маьл язъергья из. Цунах маьл язбергба хьона Дала, йоал лургья хьона Дала. Вай хьона, التي, иштта Лайлатул-Къадр бийса я из, йоах Закарийя ал-Ансарис, هي خير من 1000 شهر, 1000 беттал дикагӀа йолаш. أي العمل فيها خير من العمل في 1000 شهر ليس فيها ليلة القدر. То есть, из фу яхар да аьлча, йоах цо, цу бийсан яь йолаш йола Ӏамал, из Лайлатул-Къадр юкъе йоацаш, отдельно, 1000 бутт вай хьалаьцаш, цу бетта чухь яьча Ӏамалал дикагӀа я, иштта йолаш йола бийса я из, цу бийса тӀакхачар духьа. Цу тӀехьара 10 бийсана моллагӀа дикача хӀамагахьа, йоах цо. Цо сагӀа далар хьоадаьд, цо хьаьша тӀаэцар хьоадаьд, цо иӀтикаф, ламаз, моллагӀа дика Ӏамал соввалар суннат да, йоах цо. ЦаӀ из да. Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифи яхаш цхьан современный саг ва, хьадисагахь воккха Ӏалам саг ва, фикъхӀагахь, моллагӀа Ӏилмангахь ва, лоархӀаш саг ва, укх дунен цӀихеза саг ва. Цунга хаьттачул тӀехьагӀа къаьстта укх бийсашкахь сагӀа далар, цу Лайлатул-Къадр бийсан тӀакхачар духьа, цу тӀехьара 10 бийсан сагӀа далар, из кхайкадеш бола нах, сагӀа ле яхаш бола нах, дийнахьа цхьацца реал ле, 10 реал ле яхаш бола нах, цох фу аргда аьлча, цо фу йоах? Къаьстта сагӀа мухьа да, йоах, именно сагӀа аьнна, любой Ӏамал чуйоах цу чу, йоах цо. То есть сагӀа, сагӀа доацар. Именно сагӀа Ӏа аьлча, йихи да сагӀа, кхы иштта сов чӀоагӀа дац, сагӀа аьнна Ӏа белгалдаьккхача, хӀана аьлча, общий да из, йоах цо, Ӏам да из, йоах цо. Ӏам яхар фу яхар да? Ший мел йола дика Ӏамал чулоац, йоах. ХӀана аьлча Дала хьаяхар из да. АллахӀа из бийса 1000 беттал дикагӀа я яхаш хилча, цун тафсир салафашкара хьадена хилча, цу бийсан яь Ӏамал, Ӏамал аьлча, моллагӀа дика Ӏамал цу йоагӀаш хилча, Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис йоах, сагӀа, сагӀа доацар, любой дика хӀама цу бийсан саго де аьлча, из саг нийса ва, цо яхар нийса да, йоах цо. ХӀана аьлча, именно ер мара дац аьнна къоастаде йиш йолаш Ӏамал яц цига, йоах. МоллагӀа дика Ӏамал я цига, йоах. Хьажал, цун тара да, да, ер да-кх гӀурбан 10 ди, цу гӀурбан иттаннагахь йоах Элчано: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. Кхы-кхы денош ма дац, цхьаккха денош дац, укх деношкахь яь йолаш йола дика Ӏамал массала из АллахӀа дукха езаш. То есть, е Ӏамал, укх Ӏамалал АллахӀа дукхагӀа езаш, кхы-кхы денош ма дац, укх денойл, йоах. Уж гӀурбан денош да уж. إلا رجل خرج بنفسه وماله في سبيل الله فلم يرجع من ذلك بشيء. Кроме ший дегӀ ийца, ший рузкъа ийца, Даьла наькъа тӀа гӀазота араваьнна, ший рузкъа цига Ӏодилла, ший са цига Ӏодилла волаш вола къонах мел воацар, дӀахо укх деношкахь яь Ӏамалга Ӏамал кхоачарг ма яц аьлча, Ӏаламнаха йоах. Из морг да ер, цхьатарра да из, просто ер хьадис да, ер аят да. ТӀаккха аят хьадисал лакхагӀа деций, Къуръан ма дий ер. Цунах маӀан хьадоал, йоах Ӏаламнаха. Любой дика Ӏамал цу чу йоагӀаш хилар. Любой. СагӀа далар хилда из, е бусалба наха юкъе барт бар хилда из, е бусалба наха новкъостал дар хилда из, е Къуръан дешар хилда из, е суннат ламаз дар хилда из, е дуӀа дар хилда из, е Даьла хьехавар хилда из. Любой Ӏамал цу чу йоагӀаш, Элчано Ӏамал йоах. Из морг дий хьона укхаза да. Цудухьа къаьстта дий хьона сагӀа тела яхар, цу бийсашкахь харцахьа да из, бидӀат да яхаш дола къамаьл, из дийха къамаьл да, из ийша къамаьл да. ТӀаккха цун тара да-кх цхьаькха. Ӏайшата йоах: كان رسول الله أجود الناس بالخير. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, эггара нахал тӀех дикача хӀаманца камаьршагӀа вар из, йоах. Дикача хӀаманца, то есть любой дика хӀама хьадарца дукха сутарагӀа вар из яхар да из, камаьршагӀа вар яхар. وكان أجود ما يكون في رمضان. Эггара чӀоагӀа тӀех камаьршагӀа хулар из, дикача хӀаманца сутарагӀа хулар из. Мархий бетта Джабраил малейк цунца вӀашагӀдетталуча хана, тхьовра вай доаладаь хьадис да из. ТӀаккха хьажал, цу хьадисо хӀама йоахий, цу мархий бетта дозал бахьанца Джабраил малейк из хьадоагӀаш, цунца цар къор чакхдоаккхаш, из еза бийса, из бийса хьаеча, فلرسول الله أجود بالخير من الريح المرسلة. Цу мархий бутт хьабеначул тӀехьагӀа Джабраил малейкаца пайхамар вӀашагӀветталуш, къор чакхдоаккхаш, мукъа бита дӀахийца, мухал камаьршагӀа хулар, йоах пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из морг дийца ер, если мархий бутт цун дозал бахьанца пайхамар соввалаш хинна хилча, моллагӀа дикача хӀаманца, цар цу тӀехьара 10 бийса кхы а езагӀа ма йий уж, Лайлатул-Къадр бийса эггара езагӀа я, 1000 беттал дикагӀа я из, йоах. ТӀаккха цу бийсашкахь соввалар цунга хьежжа да-кх. ХӀана, цхьа къаӀидат я фикъхӀагахь, шарӀагахь, правило я. Хана дозалга хьежжа, цу хана чухь яь йолаш йола Ӏамал маьлагахь лакхагӀа я. Цудухьа цу бийсашкахь моллагӀа Ӏамал чуйоагӀа шоана. СагӀа далар чудоагӀа шоана, иӀтикаф дар чудоагӀа шоана, суннат ламаз дар доагӀа, Даьла хьехавар доагӀа, Къуръан дешар доагӀа, хьаьша лерхӀар доагӀа, моллагӀа дика Ӏамал я, бусалба наха юкъе барт бар доагӀаргда, бусалба сага эшача метте гӀулакх дар доагӀаргда, моллагӀа цу бийсашкахь яь йолаш йола дика Ӏамал 10 бийса саго цу Ӏамалашца лорайича, цу Лайлатул-Къадр бийса из тӀакхоачаргволга цхьаккха шеко яц. Лайлатул-Къадр бийсанна яь йолаш йола Ӏамал 1000 бетта чухь, из Лайлатул-Къадр бийса юкъе йоацаш бола 1000 бетта чухь яьча Ӏамалал дикагӀа я АллахӀа хьалхашка. СагӀа да, сагӀа доацар да, моллагӀа да. Из да шоана нийсагӀа дола Ӏаламнаьха дош. Кхы шун ха яхьа ергьяц вай, ха йоа ергьяц, лакха волча АллахӀа е укх мархий бетта ше раьза волаш йола Ӏамалгахь совдувла, сутара хиларгахь совдоахалда вай, иман АллахӀа чӀоагӀа долда вайна. Е ха вайна маьрша йоагӀийла. АллахӀа гешт даьчарех, жожагӀатенах кӀалхардаьхачарех, хьалхадаьхачарех долда вай укх бетта чухь. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.